إن لي قلبا سقيما أنت شاف للعليل. Ó Allah, kolob beci andár ói giyé goi, kolob beci hala ói giyé goi. Ó Allah, añára tolloi fakka fakki wada gorí de, samnar zibonor maze ar hono guná no goijjum buli hoi. Allah, ziyar mojlisottún uçibar age age añára beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, beci dhor lager, moutore beci dhor lager, koborore beci dhor lager. Ó Allah, fulseratore beci dhor lager, kiyamotor maçor maze ki óibo de beci dhor lager. Ó Allah, duniyar agun udda zendilla gorom sói no fari. Ó Allah, ahérator agun bóle duniyar agunottún bare 70 gun beci gorom óibo. Ó Allah, 1 sekend keéngorí sóiyum de Allah. Házar házar, lokkó lokkó, kuthi kuthi bosór jahannamot zala foredde óile ki gorí sóiyum de? Ó Allah, duniyar agunor maze foredde óile, ó Allah, kessúkkon fore mara zagói, ar hoi no fari. Ó Allah, ahérator jahannamor agunor maze tui donor baade no moribo buli ar. Ó Allah, sekende sekende tui abar zinda gorí dibi buli ar. Ó Allah, jahannamot za foredde óile añára keéngorí bordac goijjum Allah. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, añára beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, tor dorbaror maze añára beggúne ikhlasor sáte hát zor gorí ere kama sai. Ó Allah, tor dorbaror maze ikhlasor sáte añára acá ummid rakí hát barailam. Ó Allah, ziyar mojlisottún uçibar age age añára beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún biyaram asé, beggúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, beca beci manúic ókkol biyaram loiyóre hocto de asé. Ó Allah, bout dhoilla ocúd ókkol háicar, ze ziyán hoó yían háicar, tarfore yó bála nor. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, añára beggúnor ocúkore bála gorí de Allah. Ó Allah, beca beci murubbi manúic ókkol hocto fadde asé. Ó Allah, kessú feralaisis óiyore hocto fadde manúic ókkol asé. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, beggúnor ocúkore bála gorí de Allah. Ó Allah, kemfor maze beca beci manúic ókkolottún feralaisis biyaram ór. Ó Allah, lula biyaram ór de Allah. Ó Allah, bout gorom maze report asé de, bou bura ói giyé goi. Ó Allah, neçar maze faihána gorér, neçar maze fecaf gorér, honó kiyá dúibolla buli nái. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, añárar nati futir uddá endilla biyaramottún hefazot rakís Allah. Ó Allah, añárar bútore aró zedún biyaram asé, beggúnor biyaramore cefa gorí de Allah. Ó Allah, añára beggúne ekrar gorí de, añára beca beci guná ókkol gorí felaiyí. Ó Allah, gunár karone añárar Ruáingga ókkol beci hocto far. Ó Allah, ze gunár karone hocto far, endilla guná aró beca beci gorá cúru gorílam. Ó Allah, kempot aiyóre añárar Ruáingga ókkole nomaz beci hom forer. Kempot aiyóre ruza no rakédde manúic beci asé Allah. Ó Allah, Bormar maze añára zibonot no dekí, rastar maze honó uggwá maiyafua endilla beforda neille de. Ó Allah, kempot aiyóre házar házar maiyafuain ókkol beforda rastar maze bair ówa cúru gorí di felaiyé. Ó Allah, Bormar maze endilla honó uggwá maiyafua sáti sára rastat neille de no dekí. Ó Allah, ziyó kempot aiyóre sáti duror hotá, burka sára uddá ikká ikká maiyafuain solafira gorér. Ó Allah, doya gorí, maya gorí, añárar kempor zibonottún uddár gorí loi. Ó Allah, añárar Arkanor azadir háwar bebosta gorí de Allah. Ó Allah, beforda maiyafuain ókkolore dilor maze buz dan gorí de Allah. Mahala ókkolore cámir formanbordar banai de Allah. Ó Allah, zuakur ókkol báiyain zetará zua kélar de asé, tarár dilor maze imani jozba barai de Allah. Ó Allah, ze somosto noujuwan ókkol, mujahidin ókkol asé, tarare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, Arkanor maze, en zoror maze añára kempor górot táki no farir. Ó Allah, Arkanor sorzominor maze, murar maze añárar Ruáingga mujahidin ókkol zaiyóre ham gorédde. Ó Allah, baf loi no far, ma loi no far, nizor fuain cáin loi no far. Ó Allah, Arkanor zominor maze mura bútor goliyóre, terfalor bacár maze, hala terfal uottún diyóre, hala terfal bicái, ze somosto mujahidin ókkole mehénnot gorédde asé, tarare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, mujahidin báiyaindor somosto zoruriyat ókkolore furon gorí de Allah. Allah, añára beggúnore háñti mujahid banai de Allah. Allah, Arkanor, Arkan Armir biruddé, Borma sorkaror biruddé, Allah, Iranor moto powerful banai zuddo gorí faribálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, Arkanor zedún Ruáingga ókkol asé, beggúnor dilor maze jihadi tamanna foida gorí de Allah. Añára beggúnore zetodin cóhid ói no fari, etodin mout no goris Allah. Ó Allah, ó Allah, mujahidin ókkolor foribarore kobul gorí lo Allah. Tarár zoruriyat ókkolore tor gaibi házanattún furon gorí de Allah. Ó Allah, añárar ducmon ókkolore dusto banai de Allah. Ó Allah, dusto ókkolore aró beci hásor banai de Allah. Ó Allah, e moktob fánore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, tebacor mosjid ókkolore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, ziyar mahfil kayem goróinna janab Usman sáheb, Allah, Amerikar maze táke de janab Usman sáheb, ai Allah, nizor baffa mori giyói buli hoór. Ó Allah, nizottún duwa bacca yó asé, nizor maa wáiye duniyair maze asé. Ó Allah, Usmane ze moksod loiyóre mahfillan kayem gorílo, Allah, ar bái Usmanor mahfilore kobul gorílo Allah. Ó Allah, Usmanor baffa duniyaittún furai giyé goi, aziyar mahfillanore kobul gorí loi. Allah, Usmanor bafor koborore roudatum min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, Usmane aziya Amerikattún táiyore, ó baf, ó baf, hoi hoiyore dhak mari, dhak mariyore sinta gorer. Ó Allah, aziya mahfilor maze baffa táito aró beci cúndor laito buli hoi. Allah, bafolla ze dóronor dua gore, ín bekkúnore kobul gorí loi. Aziyar mahfilor usila banai, Allah, Usmanor baf Abu Bakkar Siddikor koborore roudatum min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, Usmanor ze duwa fua asé, boro boro aleme hókkani robbani banai dis Allah. Allah, tará duni zonore Usmanor odde maar formanbordar banai dis Allah. Ó Allah, Usmanor maa wá duniyair maze basi asé. Allah, Usmanor maa wár hédmot gorí gorí Usmanore jonnotor bacinda bani faribálla toufik dan gorí de Allah. Allah, Usmanor hamanit, rizikot, elomot, hayatot borkot dan gorí dis Allah. Ó Allah, endilla bála ham aró beci gorí faribálla toufik dan gorí dis Allah. Ó Allah, Usmanor attiyo sozon zedún asé bekkúnore kobul gorí lo Allah. Tará foribar bekkúnore moronor somot maze kolma nosib gorí dis Allah. Ó Allah, kobor loi jonnot loi surak gorí dis Allah. Ó Allah, tará foribar zettót maze fulserat faraibálla buli zaibo, aziyar mahfilore usila banai Usmanor foribar maa baf óite loi, hóor hóri óite loi, Allah, sasa sasi zeça ókkol loi bekkúnore loi, bijolir moto fulseratore farai faribálla toufik dan gorí dis Allah. Ya Allah pak, ya arhamar rahimin, Allah Usmanor foribar beggúnore aijjar mahfilor usila banai kiyamotor maçor maze Jannatul Firdausor ala makam dan gorí dis Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.